burung pipit dan angin ribut. Setiap pagi burung pipit kecil itu selalu bernyanyi di sarangnya di dahan pohon tinggi. Tapi hari itu angin bertiup terlalu kencang. Sarangnya roboh, telur-telurnya jatuh. Pipit kecil menangis marah pada angin. "Kenapa kau jahat padaku? Aku cuma ingin tenang," katanya. Tapi angin tak menjawab. Ia hanya terus berhembus ke arah lembah. Tak lama kemudian, badai besar datang dari arah lain. Pipit baru sadar kalau bukan karena angin tadi sarangnya pasti sudah hancur disapu badai besar. Ia menunduk lalu berkata pelan, "Maaf angin, ternyata kamu melindungiku. Kadang yang kita benci justru sedang menjaga kita dari hal yang lebih buruk."